Suratul Maun. Sura ibár nam Maun, zar maáni borhoinna cíz. Sura ibár sílsila nombor 107, ar hát ayat ola uggúa Mokki sura. Sura ibát maze kessú samaji borta ókkolor nam dóijje, ziínoré akérotor inkar goróiya adde nomazor susti goróiyar sáñte bazái diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. أرأيت الذي يكذب بالدين. Bodolaré misá hoóde hítare tuñí deikkó né? فذلك الذي يدع اليتيم. Tói híba uitéri ze yetimoré dhéikka de. ولا يحض على طعام المسكين. Ar miskinor hánar uore bol no de. فويل للمصلين. Bas, ó nomazi ókkololla borbadi. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ze tará niki nizor nomazot gáli goróiya ókkol. الذين هم يراءون. Ze tará niki dehádehi goré, yáni Allar waste eklasor sáñte nogorí, afosor maze ekzone arekzonoré deháibolla goré. ويمنعون الماعون. Ar borhon ruké, yáni borhoinna diya zade siz ókkol ekzone arekzonoré borhoinna no de.